Тӗнчере телей те ҫук мар, пурах. Ҫуралнӑ кунпала сире ӑна сунасчӗ ытларах. Йӑл-кулӑ ҫеҫтерех питре, вӑйпа ҫӗр ырӑ шухӑшсем. Тӗнче татах та вӑл хитре, ҫумра чух ҫывӑх ҫыннӑрсем. Пулинччӗ сывлӑх яланах, пӗр ӗмӗртен те иртмелле. Салам калатӑп чунтанах, ҫуралнӑ кун ячӗпеле. Аван-и, хисеплӗ те хаклӑ телекуракансем! Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Сывлӑх, ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ, туссен хисепӗ пысӑк пуянлӑх. Тумхахлӑ пурнӑҫ ҫулӗ сирӗншӗн нихӑҫан та чӑрмав ан пултӑр. Малашне те шухӑшланӑ ҫӗрсем пурнӑҫланса пыччӑр. Ывӑнни нихӑҫан та ан туйӑр. Телей курки тӑкӑнса тӑтӑр. Ырӑ ӗҫсем ырӑпа таврӑнччӑр. Пурнӑҫра яланах ырӑ ҫынсем тӗл пулччӑр. Алӑра ӗҫ вӗремесен хуранта яшка та вӗреме теҫҫӗ. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет. Хӗрӳ ӗҫ тапхӑрӗ пынӑ вӑхӑтра пирӗн пата ҫитнӗ саламсемпе паллашар. Хаклӑ атте-анне, ырӑ тӑван, шанчӑклӑ юлташ, юратнӑ савнӑ мӑшӑр ҫумра пулнинчен пахи нимӗн те ҫук пулӗ. Пурнӑҫри кирек епле йывӑрлӑхра та пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пынине тата мӗн ҫиттӗр? Ӑслӑ та ырӑ канаш парса, ӑшӑ сӑмах парнелесе йӑпатни темле эмелтен те пахарах. Эсир яланах пирӗн ҫумра пулнӑран чун-чӗре хаваслӑхпа тулать. Ҫакӑншӑнах мӗнпур ӑшӑ туйӑма, юратӑва сире хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем парнелес килет. Етӗрне районӗнчи Янӑм ялӗнче пурӑнакан Роза Георгиевна Ивановӑна таврипех пӗлеҫҫӗ. Вӑл предприниматель, меценат. Хӑйне йывӑр пулсан та ҫуралса ӳснӗ тӑван ене илемлетсе капӑрлатма укҫа уйӑрсах тӑрать. Анатолий Анатольевич мӑшӑрӗ хавхалантарнипе ялта часовой ҫӗкленчӗ, ҫӑлкуҫ, пӗвесем тасалчӗҫ. Роза хӑй ӗҫчен пулнишӗн ашшӗпе амӑшне, Георгий Ивановичпа Римма Давыдовнӑна тав тӑвать. 15 ҫулта пурнӑҫа тухнӑскерӗн сахал мар терт-нуша, асап тӳсме тивнӗ. Телее Анатолий Анатольевичпа паллашать. Иккӗшӗ пӗр кӑмӑллӑ пулни, пур ӗҫе те калаҫса туни тӑватӑ ывӑла ура ҫине тӑратма пулӑшать. Июнӗн 26-мӗшӗнче Роза Георгиевна хӑйӗн юбилейне паллӑ турӗ. Эпир, унӑн юратнӑ мӑшӑрӗ, тӑватӑ ывӑлӗ, виҫӗ кӗнепе ултӑ мӑнукӗ, аппӑшӗпе икӗ йӑмӑкӗ, тӑванӗсем ӑна чун-чӗререн саламлатпӑр. Пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунатпӑр. Хӗвел шевли пек таса чунлӑ Роза Георгиевнӑна илемлӗ юрӑпа саламлама ыйтатпӑр. Пилеш йывӑҫ хумханать, ҫырли нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать. Тӑвансем. Атте-анне юратнӑ пек пире никам юратас ҫук. Атте-анне юратнипе эпир ниҫта хур курас ҫук. Мӑшӑрсӑр ҫак пурнӑҫ тунсӑх та кичем курӑнать. Ун ӑшӑ сӑмахне илтмесӗр, ҫепӗҫ куллипе киленмесӗр пӗр кун та иртмест. Ҫут тӗнчере чи юратнӑ ҫыннӑмӑрсене, хаклӑ та ытарайми аттепе аннене, ырӑ кӑмӑл та пултаруллӑ ӑшпиллӗ кукаҫипе кукамая Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗнче пурӑнакан Евдокия Андреевнӑпа Арсентий Николаевич Ивановсене сумлӑ уяв ячӗпе чи ӑшӑ та ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. 50 ҫул пӗр-пӗрне упрама тӑрӑшса, ӳстерсе ачасем, мӑнуксем, каҫарса пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса ылтӑн туй кӗтсе илчӗҫ вӗсем. Ивановсен ҫемйи Аслӑ Арапуҫ тӑрӑхӗнчи хисеплӗ ҫемьесенчен пӗри. Евдокия Андреевна Ҫӗрпӳри ҫут ӗҫ училищине вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ӗмӗрӗпе хор тата фольклора ҫӳренӗ. Ялти вулавӑшра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Арсентий Николаевич паянхи кунччен Первомайский хуҫалӑхра бригадир пулса ӗҫлет. Хӑй 74 ҫула ҫитет пулин те ватӑлтӑм, текех ӗҫлейместӗп темест. Алли ӗҫшӗн ҫунакан ҫынна Турри те савать. Вӑл спортпа туслӑ. Ветерансем хушшинче спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса яланах малти вырӑнсене йышӑнать. Ун ячӗпе кашни ҫулах ял уявӗсенче спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттереҫҫӗ. Вӑл та паянхи кунччен Шуҫӑм фольклор ушкӑнне юрлама ҫӳрет, ташлама та ӑста. Арсентий Николаевичпа Евдокия Андреевна ялти тӗслӗхлӗ ҫемьесенчен пӗри. Хӑйсен вӑйӗпе хӑпартнӑ кермен евӗр ҫуртра вӗсем кирек хӑҫан та килен-каяна, тӑванӗ-пӗлӗше хапӑл туса, ӑшӑ кӑмӑлпа тулли сӗтелпе кӗтсе илеҫҫӗ. Икӗ хӗр ҫуратса ӳстерчӗҫ вӗсем. Анчах та инкек куҫа курӑнса килмест. Пӗр тӗпренчӗкӗ сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Чӗресенче ӗмӗр тӳрленми суран хӑварчӗ. Анчах та пурнӑҫ малла. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр малалла утмалла, пурӑнмалла. Пӗлетпӗр, туятпӑр, ҫӑмӑл мар сире. Ҫапах та икӗ мӑнукпа пӗр кӗҫӗн мӑнукӑр сире телей кӳрсе пурӑнасса шанатпӑр. Хисеплӗ аттепеле анне, кукаҫипе кукамай. Эпир сире малашнехи пурнӑҫра нихӑҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Сирӗн ырӑ кӑмӑлӑр, ӑшӑ кулӑр, иксӗлми ҫӗнӗ хӗр пире пулӑшса тӑрать. Тавах сире пуриншӗн те. Юратнӑ та чуна ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем. Халӗ хыҫра тивӗҫлипе утса тухнӑ 50 ҫул. Эсир тӗрлӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе, пӗрне-пӗри ӑнланса, пулӑшса, юратса тата хисеплесе пурӑннишӗн хисеплетпӗр, юрататпӑр. Чунтан ырӑ сунса юрӑ саламӗ парнелетпӗр теҫҫӗ хӗрӗ Надежда кӗрӗшӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ Лена. Пире никам та уйӑраймӗ. Эс ман. Савнисем сана ялан пӗрле халиччен юратнӑ мӑшӑрӑм сана. Юратӑва эп парнеле те тата нумай ҫул санпала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп, юратнӑ мӑшӑрӑм сана. Юратӑва эп парнелетӗп, тата нумай ҫул санпала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Здравствуйте! Халӗ пурте пӗрле юрласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп, тата нумай ҫул санпала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп, юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп, тата нумай ҫул санпала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп, тата нумай ҫул санпала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Ӑшӑ сӑмах кирек темле ҫыннӑн та шанчӑклӑ тусӗ. Пуянлӑх ҫук пулсан мӗнех вара? Ан тив, пыл шерпе ҫан пултӑр, ырӑ сӑмах чаплӑ сӑйран та паха. Ҫавӑнпа та юратнӑ та хисеплӗ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлама пултарсамӑр. Илемлӗ сӑмахсемпе чуна тыткӑна илес тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Наци библиотекин хушма ҫуртне Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине васкӑр. Ыйтса пӗлмелли телефон 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, ырӑ сывӑ пурӑнсамӑр.